Ansonsten gehn mer runter zum Sektenlager und mischen die Bruderschaft e bissel auf. So, da speichern mer nochmal. Mittlerweile haben mer schon fast 16 Stunden Gothic gezockt. So, jetzt sind mer wieder da. Im Orkfriedhof. Wo mer nicht weiterkommen, weil mer den Orkkrieger nicht Herr werden. Speer sind kein Problem. Fügen uns zwar einen ordentlichen Schaden zu. Aber die schaffen mer wenigstens noch. Aber den Orkkrieger, den kriegen mer so leicht nicht klar. Und ob mer das jetzt mit Magie schaffen, da bin ich mir auch nicht ganz sicher. So, da wären mer wieder. Mal schauen, ob mer den ab da treffen. Schaut doch gut aus. So, klasse, oder? Den haben mer doch mit Bravour haben mer den niedergemetzelt. Den haben mer ja förmlich gegrillt. Und die anderen Idioten, die schaffen mer so auch. Normal. Obwohl, wenn mer schon am Zaubern sind, fünf haben mer noch. Mana müssen mer auffüllen. So. Wenn mer schon am Zaubern sind, dann können mer die auch niedermachen. So, aber nicht alle auf einmal. Da hinten haben mer noch einen. So, erst einmal Lebensenergie füllen. Na halt. Hat der Ork irgendwas? Na, der hat nix dabei. So, wie viel haben mer denn noch? Einen. Bis jetzt. Na jetzt. Wo ist eigentlich der Magier hin? Steht der da vorn? Na. So. Jetzt hätt mer das ganze Orkpack endlich niedergemacht. Und jetzt schauen mer mal, was da so Schönes gibt. So, die Pilze nehmen mer mit. Da ist nix. Da geht's aa net weiter. Und da scheint's aufi zu gehen. Da gehn mer aber glei mal aufi. Jetzt schauen mer erst, was da noch rumliegt. Da hammer e Tor. Gibt's en Schalter? So, sehn du ich koan. Gehn mer mal aufi. Da gibt's nix. Kenne mer da überhaupt aufi? Ja. So, wo gehn mer da als erstes hin? Gehn mer mal gradaus. Da hammer wieder nix. War da hinten net noch was? Na, da geht net weiter. Was hammer da in der Mitte? So, is das jetzt alles, oder? Nur so e Höhle mit so em blöden Stein drin. Gibt's da koan Schalter oder sonst irgendwas? Das kann doch net der Ernst sei. Jetzt hammer uns extra da rumgeärgert mit dem Orkkrieger. Nur, dass mer da hochrennen. In so e blöde Höhle, wo nur so e blöder Stein rumliegt. Ja, wenn einmal der Magier da wart, wo is der eigentlich? Eigentlich wollten wir ihm bloß helfen, aber jetzt hammer irgendwie die ganze Arbeit allein. So, der Orkkrieger war da. Hat der irgendwas bewacht? Tja, sehn du jetzt nix. Dabei hat er aa nix. Jetzt müssen wir uns erstmal auf die Suche nach dem Magier machen. Weil der kann ja net einfach verschwunden sei. Ach. Da is er ja. Na, gehn mer mit. Wir haben da noch was zu erledigen. So, jetzt schau dich mal um. Weil er uns was erzählt. Dieser Ort hat eine besondere Ausstrahlung. Die Ausstrahlung des Verborgenen. Diese Halle erinnert mich an das Bild aus der Vision. Die Vision. Wir sind unserem Ziel sehr nahe. Ich hör immer „wir“. Ich glaab, dass ich immer die ganze Arbeit mach und er nur in der Gegend rumgeistert. Was tut er denn jetzt? Hinter dieser Wand! Das muss es sein! Meine magische Kraft ist noch immer geschwächt. Benutze den orkischen Teleportzauber hier vor dieser Wand. Orkischer Teleportzauber? Aha. Vor dieser Wand. Füllen wir erstmal unsere Mana-Kraft. Dann speichern wir nochmal. Man weiß ja nie, was passiert. Dann probieren wir mal den Teleportzauber.